Kurwa, jak mocno. Nie wymusi. Mary! A? Ani na 2 minuty. Ani na 2 minuty. Ale to powiedziacie! Serio? Pana, na właśnie, reklama. To ja przedstawiam się jak no to wyleziło. Ja pomyślę, Nasrata rozmazać. Co tu działasz, ty ciuraku? Ja cię mam! Co ci dzieje, ciuraku? Tutaj do przodu, nie tylko mi